Odi, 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 odi. Mi e bari, wakti, mi no de live ete. Odi, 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 odi. Mi e bari odi. Lespeki nanga grani. Odi, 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 ala sma, mi e bari un alamala odi ini a bakana disi. Odi, odi, mensen, dit is Gino Via, mi e bari un alamala wan bigi odi tide na bakana disi. A neti, a manten. Disi na Radio Guya Konfo, disi na Gino Via, mi e kon live na ini un kamera doro. En ini un wagi, pe un de, san mi wani taigi unu taki, sonde san e kon, 4 yuru Sranan ten, en 9 yuru dati ten, en 3 yuru Amerikan ten, mi o abi a program A Konfo na wi sani. San mi o taki abra, mi o taki abra pranasi bai. San na a betekenis, pranasi bai. San den bigi sama libi gi unu na baka. San den konfo anga den obia san den libi gi unu na baka. San wi e du anga den. San wi e du anga den koni. En mi o abi en abra a tori disi, en mi wani aksi un alamala, un kon arki na a bigi bigi tori san mi abi fu taki. Want san mi o taki na wan sani san mi no sabi efu a taki, ma mi no denki. En mi o taigi unu san na den tori disi, san na den betekenis disi fu pranasi bai. En san e leri unu, en san a mus leri unu, en san a mus taigi un pikin pikin san kon na baka. San den bigi wan bo wani sori unu, san den wani taigi unu ini pranasi bai. En a sani dati no de, san mi e taki, a koni, a sabi, a leri, no de taki a oso. En mi e taki, efu un wani kon tranga leki wan blaka buba libisama, leki nenge kondee sama, dan un musu bigin na oso fu leri yu pikin taki, pe yu komopo, suma na yu, suma ben de na den afo fu yu. En fa a kon dati wi doro te na Sranan, of wi doro te na Guyana, of wi doro te na Jamaica. Fa a de. En dati no e taki a oso, en dati na wan sani san wi musu kon bigin leri un pikin, want dei tide wan lo pikin, bigisma, de a bruya, bika den no sabi noti, den no kisi a leri a oso. En efu unu san de now no e bigin a tori disi, dan wi alamala, den pikin san e kon na baka unu, den o lasi, den o bruya. En a konfo sani disi, a konfo fu wi, na wi sani o go lasi, en fu no meki a go lasi, dan un mus bigin na oso fu leri pikin. Dati mensen, mi bo wani taigi un fu tide, en un tan tyun sonde baka na 4 yuru, A Konfo na wi sani, dan mi o abi en abra den tori disi. Mensen, mi wani taigi un grantangi di un tyari yesi kon yere en un kon luku, un tyari un ai kon luku abra a tori disi. Ciao, mi e si un sonde baka na 4 yuru. Dit is Gino Via. Kom rechtstreeks van Radio Guya Konfo, www.wintipoku.stream 321.com. Un kan tapu tapu Facebook page, mi de drape, un kan si a website, un go na a radio station of un kan arki live, mi de live tapu Facebook en mi de live tapu YouTube. Mensen, mi e bari un alamala wan bigi odi en mi e taki un alamala wan bun neti. Koni.